Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Nissumik aallakaatissanerput nangeqqipparput. Aajuku aallarteqqaarparput. Femminngorniuttut Kussak Qasigiannguit aammalu N-85 Narsaq. Immikkoortumi siullermi N-85 siuaqqalluni. Marloriaqqalluni Kussak ataasiaqqasut mumipput. Aajukulu Kussak saassusseqqaaraluarput. Suli minutsit 19-it. Sekundit 24 amigaataapput uani unamminermi. Soorluuna Lars Peter Kussakkut eqqartugassaqarnerusimassasoq muminnermi. Suu, aamma N-85-ikkut tunuatungaani assersaarinera naammagisimaarnarami. Illuatungaani Peter Frederik Samuelsen periarfissarujussuarmik tunineqaraluarpoq. Illuatungaani Kussakkut arriinnerumaarlutik eqeerniajoleqqagami, timeouternermi kingorna aamma aaqqeerujussuaratik. Taamatut arsaqqikkallaannarnikuugami. Suu. Suli eqqartugassaqarnerunikuugami. Tassa unamminerit siuliini takunikuullugit tassa Kussak suli sukkatsinnerusinnaasut aallaavinngilara kiarit suli marlulluunniit amigaatigigaat. Suu. Sukataavinnissaminnik. N-85 arsaq siulliuffigivaat. Aamma suli. Kisiannili. Nuka Mark Nielsen. Unngivissumik isertitseriasaaraluarpoq. Suu. Tassa. Orloqarnitsitut arsarneq sukkatsinngikkunikku N-85 takanani utaqqerujoornerat. Ammarniarnissaa ajornarkusoortittorujussuussavaat. Kisianni sukkatsiallakkamik tassani isertitsilerminni takuarput. Suu. Tassa ammarsinnaagaluarpaat. Taamaappoq. Taamaallaat taanna sukataavinnissaq, sukkatsinnissarlu amigaatigalugu. Aamma N-85-ikkut taamatut tunuarsimaannavillutik arsarneranni Kussakkut arsamik tigusigaangamik tuaviorlutik siuapallattaramik uffa N-85-ikkut tunuatungaani utaqqimaaginnartut. Klaas Ludvigsen isertitseraluarpoq assanneqarlunilu Steven Skademit. Op. Aarit. Aqqa Lynge kusanartorsuarmik. Tunuatungaaninngaanniit tuneriasaarneqarluni isertitseraluarpoq målillu niulaarlugit. Taanna malippasikkamikkit saassussinerit tamaasa N-85 naammassillugit tassa målereernermik piffissaqarlutik uteriasaarnissaminnik tipallannissaminnik matullugu forsvari. Tassa eqqartulaarlugu una N-85 målitik qanilliivillugit assersuisarnerminni, assersuisarneranni taava Kussakkut arsamik paarsileraangami massakkut soorlu. Tamaavimmi siuarlutik arriikkajaartorsuarmik tunioraanniarnerminni ajornartorsiortuaannarpoq. Immaqa Kussakkut nammineq banehalvdelimi tungaanut utiimilaariarlutik sananiarsarunikku arsaq taama imminnut inissamik pissarsitissinnaanerussagaluarpoq. Aqqa Lynge aamma ajunngivissimik. Pissarujussuaq pissarsiariaruarpaat. Suu. Kussak siumut. Nuka Mark Nielsen. Kiserngorpoq. Aammalumi. N-85. Taakku kontrat iluatseqattaarpaat. Suu. Nuka Mark Nielsen unamminermi aappassaa isertitaa. Unamminermi uani. 17 minut 3 sekundillu suli amigaataapput. 3-1 N-85-imut. N-85-ikkut tassa isumaqatigiissutitik eqquukkamikkit ajunngivissamik arsaq. Suu. Soorlu annaavaat tassa. Annaallugulu ingerlaannaq utipallattarami taanna iluaqutigivaat uani unamminermi N-85. Suu. Kugsak suli periarfissarsiorput. Immaqa oqarsinnaavugut sukataarnissartik aamma kisianni sukkasuumik. Aqqa Nielsen, Aqqa Lynge. Kortunaaramiuk Kilaasi Ludvigsen illuatungaani tikinneqaavinngitsoq. Tassa chancerujussuaq. 4-1-imik siuarnissamut chance 200 procentipajaaq. Suu. Oqaatigissallugu taamatut 3-1-imik kinguarnerminni sukataarsimanngikkunik Kugsakkut paasisussanngorsimassavaat tassa sukataalertariaqarlutik. Suu. Ajugaaniassaguni uani femminngorniunnermi. Uani. Aatsaannguaq ulloqqallutik sunerput immaqa aamma kinguaqqariarmat naluara. Suu, aamma nikuinniarnermini sakkortusaarpasilaarluni nikuinniarsaarpasikkami Aqqa Lynge niaqquata tungaanut. Suu. Kisianni qujanartumik dommeriminngaanniit Aqqaluk Zeebilu anføreri taakkua oqaloqatigiinnerminni aaqqippasippaat. Suu. Aamma mianersoqqussummik nittaavigineqanngilaq oqarfigineqaqqaarallaannarpoq imaattoq Peter Frederik Samuelsen. Suu, aamma arsaq eqqaaninnginnami dommerit takuunannginnamikku. Suu, Peter Frederik Samuelsen aamma. Uivissumik tilineqaraluarpoq. Målilli uniulaannguarlugit asserneqarami N-85-imit. Ala, uniulaannguarlugit aamma tamatumuuna. Minutsit 15 sekundillu 41 amigaataapput. N-85 pingasoqaqqallutik tassa suli siuaqqapput. Kussak ataaseqaqqasut. Nuka Mark Nielsen tunisaqanngilaq. Kussak periarfissarsioqqipput. Peter Frederik Samuelsen. Tassa suli Kussakkut ukua pitsaasumik aalajangerniarnissartik ajornartorsiutigilaarpaa aammalu piffissangaatsiarsuaq atoqqaarlugu aalajangerniarsarisarami tunniutassuara måleriassuunga suli taanna ajornartorsiutigilaarpaa. Periarfissarsigalluinnarpoq N-85 kisianni arsaq anigami. Kussak minutsit 14 sekundillu 55 suli. Una unammineq ingerlassooq. Kussak periarfissarsiorput. Tassa tunniutipallaarlugu arpaqqipallattarunik ammarniarluarnerusinnaavaat uteqqangaatsiaramik. Suu. Ajunngivissumillu assersuillutik N-85 taamaammat utaqqimaarsinnaaneq taavalu sukkasuumik tuniorallunilu arpaqattaarsinnaaneq taanna sakkuisariaqarpaat. Kussakkormiut. Aap, soorlu taamatut oqarsinnaavoq tassa periarfissat annertusissapput taamaalillutik aamma uani soorlu siuartilaarlugit tunguani inissaqartinnerulerlugu. Aqqalu Zeeb. Arpaqataagaluarpoq kisianni suli takusinnaavarput pisunnerani iluamik kimmimminik. Tini ajorpoq, ajoquseqqalaarami. Suu. Aamma. Arsaq anisinneqarpoq, N-85 aallartitsisussanngorpoq. Ippassaq Aqqalu Zeebi naapillugu oqaluutilaarnerani aperigakku qanorippa. Ajuissoraluarpoq. Tassa tutissinnaannginnamiuk kimmimminik kisianni kimmimminik tutinaveersaarluni arsarpoq. Arsaq siumorneqarpoq N-85-imit. Nasinneqarmalli. Kussak sinaaniit hjørnertussanngorput. Peter Frederik Samuelsen. Aamma. Mikki. Torrallaagallu. Aap. Kilasi. Kilasi. Chancerussaq, niuerlugu. Kisianni tassa nuannerpoq takullugu uani måleriaramik. Utimut tassa aallareerpoq tamarmik assersuiartorlutik. Tassa ajunngivissamik. Unamminermi siuliini taanna amigaatiginikuugamikku. Suu. Taamaattumik Kussak ajornartorsiortingaatsiarpaat assersuilluarumallutik isumaqatigiissimarpasikkamik. Tassa unamminerni uku siuliini N-85-ikkut arsaq tigugaamik tamapajaarsuarmik saassussiniarsarisaraluarami, arsarlu annaasarlugu. Taava massakkut inuit marluk ataasiinnaq saassussipallattarpoq. Annaagaangamikkulu tamarmik utipallattarlutik. Leo Sandgren. Tuliuakkaluarpoq qeqqaniittoqanngiinnarami. Suu. Immaqa Leo måleriarsimasinnaagaluarpaa taanna. Tassani, tassa ajunngitsumik eqqaasatsitut sukkasuumik tunioraakkaluarput nikittaqattaarlutik taamaattumillu. Chance aamma kisianni N-85. Ala. Aqqa Lynge, periarfissarsigaluarpoq. Målmand kiserngorlugu kisianni Steven Skade avalilluarami asserpaa. Aatsaannguaq taanna Kussakkut ila sukkasuumik tunioraakkamik ingerlaannaq chancemik pissarsigaluarput. Suu. Aamma iluatsingajaappaat. Kilaas Luusen. Aamma. Akiani. Ja. Au! Torrallangajaappaat. Suu. Assut N-85-ikkut eqeersimaarnerusut massakkut malunnarpoq. Minutsit 12 sekundillu 22 kisimi amigaataapput. Kussak periarfissarsiorpoq. Peter Frederik Samuelsen qeqqanoortuuniuk. Ala. Målmand avalilluarnermigut siulliuffigivaa. Kilaas Luusen periarfissarsiorpoq. Målmandiata driblerniarsarisaq tunniuteqqullugu suaartarpaa taamaattoq. Suu. Chance ajunnginnerussaammat ila. Annaagunikku kontramik naleqarsinnaammat. Siumorneqaraluarpoq. Tassa ima Kussakkut immaqa aamma arsamik paarsileraangamik sivisunerusumik, sivisunerulaartumik arsaq tunioraallugu sukkalaartumik. Tamarmik siaarlutik ataatsimik qeqqaniittuliinnarlutik taava ataaseq saavani sinneri sinaani. Paarlakaajaat. Aap, taava paarlakaajaatinngikkalaarlutilluunniit arsaq ingerlatillugu sukkasuumik. Taava Presserisinnaaluarpoq. N-85-ikkut qasutillugit, arpatsillugit. Massakkut arsaq tigunaguluunniit taakku piiginnartarpaat Kussak taava qanoq ilillutik N-85-ikkut qasutissinnaagamik. Tassa massakkut N-85 arsamik aqutsiniarsarinerulluni malunnarpoq ingerlasut. Minutsit 11 sekundit 27 suli unammissapput. N-85 arsamik aallartittussanngorput siuaqqallutik pingasoraqqallutik. Arsarli animmat Kussak arsamik aallartitsipput. Minutsit 11, 15 sekundillu amigaataaginnalerpoq unamminerup naammassineqarnissaanut. Tassa ukua unammisut femminngorniupput. Massakkuugallarput. Massakkumoorgallartoq. N-85 femmenngoqqagallarpoq. Uu, aamma. Aamma. Ai. Tamannalu taamaaginnassappat oqarsinnaavoq immaqa tupaallatsitsinerussaaq. Suu, tassa taamatut oqarsinnaasariaqassuugut. Målerpaalussuarnik ajorsartaraluarlutik N-85-ikkut massakkut qiimmangaatsiaqqapput. Suu. Aamma uani soorlu takuarput måleriaqarnermi kingorna tamaavimmik utipallattut. Tassa, taannartaa nuannertorujussuuvoq. Suu. Kisianni. Unamminermi siullermi tassa Kussak qularnaatsumik ajugaanikuugaluarpoq arfineq-marloraarluni N-85 marloriartoq. Oqarsinnaavoq immaqa uani muminngaanniit. Ajunngivissumik tunioraarput. Aatu Løvstrøm. Sukkasuumik tunioraakkamik. Suu. Taavalu nikittaqattaarlutik sukkasuumik taamaammat iluatsippaat tunioraannertik. Pissanganassaaq qiimmaallaatigissaneraat. Ila. Sulilu sukataarnerulertik. Tassa qularnanngilaq qiimmaallaatigissagaat. 10 minut 26 sekundillu suliamiaataapput. Pissanganarseqqippoq unammineq tassa. Suu. Kussak aappassaani isertitseqqammerpoq målillu nikingassutaasut taasiinnanngortillugit. Aamma unamminerit siuliini tassa takusarparput futsali ingerlanneqartillugu måli ataaseq annikitsuaraavoq sekundit 30-lluunniit iluanni marloriartarpoq holdit ilai. Suu. Aamma saartarpoq. Nallunnguakkut Kassassillu unamminermi naapinnerminni siullermi unammineranni takuarput målinik pingasunik siuaqqusanngaluarlutik Kassassikkut Nallunnguamut angutipput 5-3-millu ajorsarlutik. Suu, taanna futsali qanorluunniit pisoqarsinnaanera takuteqqiinnaramikku. Kussak periarfissarsiorput. Uu, Søren Thorning Hansen. Isertitseraluarpoq målimiittumilli asserneqarluarlutik. Tassa N-85-imi målimiittuuvoq Kunuk Petersen. Aamma annaassilluaqattaarpoq uani unamminermi. Målinik aallartissussanngorpoq Kussak, Steven Skade. Aallartinneqarmat aallarteqqipput. Søren Thorning Hansen, Aqqalu Zeeb, Peter Frederik Samuelsen. Niels Jakob Hansen. Tassa Niels Jakob Hansenikkut Peter Frederik Samuelsenilu qatanngutigiipput. Taakku arsamik aallartitsissallutik piareersarput. Kussak. Asserneqartilli. 85 sukkasuumisiumut saassusseraluarpoq iluatsinngitsoq. Søren Thorning Hansen. Asserneqartilli. Aqqalu Inge. Nammineq periarfissarsiorpoq. 85, arsamik ingerlatsipput. Aqqalu Inge. Uu, tunniinnarlugu kisianni. Peter Frederik. Iluatsinngitsoormikku. Suu, tigunerlukkami. Peter Frederik Samuelsen. Tassa unammersuarnerup uuma ingerlanneqarnerani Peter Frederik Samuelsen assut nuannersumik arsaqattaarnikuuvoq aamma akisussaafferujussuaq Kussammut tigullugu ingammik Aqqalu Zeebip anneqqanerata nalaani arsarsinnaannginnerata nalaani Peter Frederik akisussaaffingaatsiarsuaq tigusarpaa. Massakkut suna pinerpoq amigaataalaarpoq Peter Frederikimik. Tuissaarpallaanngilaq. Suu. Maannamut uani unamminermi. Kisianni suli 8 minutsit 25 sekundit periarfissarivai. Arsarlualernissaminut. Suu. Laban Berthelsen. Arit. Tassa Narsarmiut nikittaqattaarluaramik asseqattaarpaat marluk pingasuullutik arsamik tigumminnittoq. Aqqalusiip ajunngivissumik aamma. Tassa torrallaavillugu tunioraakkaluarput chancerujussuaq pissarsiaralugu målillu niulaarlugit. Tassa massakkut malunnarpoq Kussammi Aatu Løvstrøm akisussaafferujussuarmik paarsisoq. Aatsaannguaq anisimangaatsiareerluni iserami målerpoq. Aammalu massakkut arsaq paarigaangamikku Aatuminngaanniiunerusoq ulorianartoq takkuttarpoq. Aamma uani unamminermi kiisami glidende tacklingimik aatsaannguaq takuguit tassa. Suu. Sukakkiartuaarput. Taamaappoq. Minutsit arfineq-marluk sekundit 46 suli amigaataasut. Kussak periarfissarsioqqilerput. Kinguaqqapput marloriaqqallutik N-85 pingasoraqqasut. Tassa uku naammassereerpata nalunaaqutaq. Aamma periarfissarsilluinnangajakkaluarput. Tassa una unammineq naammassereerpat trinngorniunneq nalunaaqutaq sisamareqqanut aamma aallakaatikkumaarparput, tassani unammissapput Kaassassuk Maniitsumeersut aammalu Sineriak Futsal Nuummanngaanneersut. Kussak periarfissarsiorput. Aatu Løvstrøm. Arit, aammalumi tassa Aatu Løvstrøm. Assorujussuaq arsarluarpoq massakkut. Uani. Narsarmiut immaqa naluara qasulaalersimagamik uani. Suu, aamma. Ataqatigiikkunnaariasaramik. Malunnarpoq qasulaalertut. 3-3. 7 minut. Aamma tassa Nikki. N-85. Målmand kiserneruteriasaaraluarpaa niulaarlugu. Suu. Tassa Kussakkut tunua matoqqatittariaqarpaa ukua kontranissaannut mianersorfigalugit taakkua målissutigeqattaramikku kontrat. N-85-ikkut. Taamaappoq. Arsarneqarpoq. Tassa oqaatigereerikkattut, arsartut eqeerneq ajulertut naggataatungaani aatsaat eqeeriartulertarnerat soorlu taama massakkut takoqqipparput. Kussak målinik marlunnik kinguaqqareerlutik aamma uteqqipput 3-3. Alaba Thorning. Aamma. Akiatungaani Laban. N-85 aamma. N-85 illuanut. Nikki Eriksen Nathansen. Ajunngivissumik aamma assersaaginnarneqarluni. Ja. Aatu Løvstrømiminngaanniit. 6 minut 25 sekundit suli amigaataapput. Nammineq pissanganarsalluinnaqqavoq. 3-3. Tassa eqqaalaarsinnaavara Aatu Løvstrøm Kussammi arsartartuaarit. Time out. Time out. N-85. Ja. Suli arsarpugut. Qiimasseqqilaarluta sukkatseqqilaarluta. Ai, suli ingerlavusi, ai. Piumallugu ilaa. Naallu tautigissavarsi. Ilasi. Piumannginnersorpoq. Arsaariavillugumi arsaasa imatut arsaariarnagu. Timitalissavarsi, ai. Ilaa. Timitalissavarsi, ai. Mattutseqqilaarlusi. Ai, mattutseqqilaarlusi. Siuamilaarlusi. Mattutseqqillugu taava, ilaa. Uterpallaarassiaasi. Suli perusunnerilaarlugu. Qali. Qali. Assut. Qali, ai. Måleriaq iluatsissapput. Arspaarigaangatsigit. Arpatassinneqarus naallu malersussooq. Ilaa. Erligalugu arsaq ilaa assut. Qiimatseqqilaarta. Nakataasut, ai. Tassa N-85-ikkut qiimmaqqinnissatik. Sukataaqqinnerulaaqqinnissatillu eqqartorpaat. Suu. Malunnarami uani minutsini kingullerni aamma marloriarfiit tikkamik, arriillilaartillu. Maani qasunerup kingunerisaanik sukataarnerat appaallaqqaat. Annikillilaartoq. Taavalu aamma immaqa qiimavallaarunnaarlutik. Ai, siuliani. Mark Nielsen. Periarfissarsiorput. Superisimammi illuatungaaniippoq. Kia illuatungaaniikkaluarpoq kisianni Aatu Løvstrømimi arsaq angumerineqarluni anisinneqarmat N-85 aallartitseqqilerpoq arsamik. Philip Davidsen, arsarli Alaba Thorningimit anisinneqarmat aamma aallartitseqqilerput. Aulillu inorlu isertitseraluarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 48 suli amigaataapput. Tassa una unammineq naligiiffiussagaluarpoq tassa sivitsorneqartussaassooq. Ajugaasoqartussaammat. Sivitsorneranilu aamma naligeeqqissappata straffeqattaarlutik. Aarit N-85, uu, sukattarneqaaq qusikkami. Ja. Frispark. Takoqqaalaarpaa dommerip. Suu. Qanoq pisoqassanersoq fordeli issumaarlugu. Aqqalu sakakkamiuk tunuaninngaanniit frispark. Alaba Thorning mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taakku aamma takusinnaavara. Naammagittaalliugaluarpoq. Uu, Aqqalu Lynge. Ajunngivissumik. Isertitsigaluinnarpoq måli unniulaalaannguarlugit. 5 minut 26 sekundit. Kussak periarfissarsioqqilerput. Taakku assut naligiipput. 3-3. Niels Fontain. Sanisippaa. N-85. Aatu Løvstrøm, Peter Frederik Samuelsen. Aqqalu Zeeb. Forsvarit ammarniarsarivaat. Tassa N-85-ikkut malunnartumik aamma qaffaallaqqalaarami tunuani arsamik piiaasaqattaarput malunnartumik. Taamaattoqarnermut kingorna oqarsinnaavoq immaqa uterfigeqqikkamikku. Suu. 4 minut 59 sekundit. Uu. Asserneqarporlu. N-85-imit taamaattumik. Kussak arsamik aallartisseqqilerpoq aajuku. Aqqalu Zeeb. Ilai tilluusartarsimassapput assigiseqattaarsimagaangamik. Suu. Aqqalu Zeeb suli periarfissarsiorpoq. Kisiannili N-85-imi arsaq siulliuffigineqarpoq. Arsaq. 4 minut 46 sekundit. Tassa una unammineq naammasseriarpat immaqaluunniit. Unammineq naligiinnarfiulluni naammassippallaarpat, 2 gange 5 minutsimik sivitsorneqassaaq. Tassa taamaappoq. Kisianni uunga unamminermi tullinnguuppoq trinngorniunneq, tassanilu unammissallutik sineriak aamma Kaassassuk. Nalunaaqutaq sisamaqeqqanut taanna unammineq aallartittussaavoq. Suu. Kussak arsamik siulliuffiginnipput. Søren Tony Hansen. Uha. Måli unniulaalaannguarlugit. Suu. Arsamut siulliuvoq. Aatu Løvstrøm. Uu, aamma torrallaavillugu. Niualluaraluarpoq. Suu. Tunorpasinaalaaramiuk Peter Frederik Samuelsenip tunniuteriakkani. Suu. Niels Jakob Hansenimut. Narsarmiut. Uu. Periarfissarseriataaraluarpoq målmandillu kiserngorlugu. Nummer 19-ip. Kuluk Davidsenip. Målmandili Steven Skade. Appakaalluarluarluni. Arsamik assigiimmik hjørneraluarput kisianni iluatsinngitsumik. 3 minut 55 sekundit. Atu Løvstrøm. Peter Frederik Samuelsen. Atu Løvstrøm. Paappan Berthelsen. Aatu unammineq aammalumi. Unamminermi pingajussaasa isertitaat. Aatu. Sukataarluaramiuk unamminermi. Suu. Arsarluaqaaq assut. Måleriarneri immaqa 100 procentikeriaarunarpoq. Suu. Tassa 90-ikkunni Kussap sukasimaalerutornerata nalaani Kim Løvstrøm Kussammi arsartartuunikoq immaqa Aatup ataatarivaa. Taamatuttaarlu Jonas Hansen Kiti. Søren Thorning Hansenip ataatarillugu. Ukua generationi ingerlaqqittarneranni ingerlatitseqqivisut Kussakkut. 85. Oj. Laasi Ludvigsen. Ajunngivissumik periarfissarsingajavikkaluarpoq. 3 minut 5 sekundit suli periarfissarivaat. Unammisut. Kussak siuarput sisamaraarluni. N-85. Pingasoqaqqasoq, 2 minut 55. Kussak pingasoriaq sparkiliornikuuvoq. Aammalu N-85 ataaseq. Nuka Mark Nielsen. Ajunngivissumik isertitseriaraluartoq Steven Skademik asserneqarluni. Kussak siumut. Laban Berthelsen. Kingumooqqilaaginnarlugu. Alapa. Aarit. Iluatsingajavippaat aamma illuatungaani ingerlaannaq. Tassa futsali nuannequtaasa ila illuatungaani pisoqareersorlu. Suu. Aamma ingerlaannaq illuatungaani pisoqariasaartarami. 2 minut 10 sekund. Kisimi amigaataapput. N-85 hjørnilerput. Saassussarfimmi saamiata tungaaniit. Kilaasi Ludvigsen. Qanoq iliorpaa. Misianinnguammi Kuluk Davidsen. Ja. Isertitseriaraluarpoq. Qulaat. Ala. Naatsorsornerliulaaraluaramiuk. Kunuk Petersenip angumerivaa. Illuanut arsaq uteqattaarpoq. Suu. 1 minut 50 sekundit. Amigaataaginnalerpugut uani unamminerup naammassileqarnissaanut. Kussak tallimaaqqalluni siuaqqivoq. Sisamat. Sisamat. N-85 pingasoraarluni. Kinguaqqasoq. Kinguaqqajuariarlutik aatsaat siuaramik. Suu. Atu Løvstrøm, Steven Skademut. Sakkortunaalaaramiuk. Tassa aamma Kussakkut imminnut qiimmassaatilerami iluaqutigigamikku. Eqqarsaatit oqimaattut immaqa illualaaramikkit. Suu. Kussak. Peter Frederik. Pisarnermisut. Isertitsivoq. Tassa. Målimiittoq arsarluarsimaqisoq uani. Assiinerlulaarami. Uani takussavarput arriitsinnerani. Asseraluarpaa kisianni. Arriitsunnguamik iserput taamaalilluni tallimaartillugit. Tassa soorlu oqartugut, 8 minutsiinnannguup ajaarnerata nalaani Peter Frederik Samuelsen suli takutitsinissaminut periarfissaqartoq. Aamma takuteqqiinnarpaa qanoq pingaaruteqartiginerluni aamma Kussammut. N-85 periarfissarsiorput. Tassa ajunngivissumik. Taanna tacklingerpoq. Atu arsarluaqigamik uani. Suu. Søren Thorning Hansen. Ala. Hansen aamma. Ala. Tassa illuanik. Tassa sukataangaatsiartorsuanngorpoq. Minutsit kingulleq sukataartorujussuanngorput. Takulaassavarput Zulu annernera qanoq. Kingusinaarfigitikkamiuna aamma tunnerluppasikkami. Joo. Uppinnermini. Sekundit 23 kisimik amigaataapput. Kussak tallimaaqqavoq. N-85 pingasoqaqqasoq. Kisianni N-85 ulluni siuliini naleqqiullugu arsarluarnerujussuupput. Suu, tassa taamaappoq. Aamma isumaarsinnaavaat ullumikkut arsarnertik takutikkamikku ullut siulliit ilinniarfigisimallugit. Suu. Assersuinertik pitsanngortingaatsiarlugu ullumikkut. Aamma pissarsiaraat N-85 qeqqanut. Ja, aamma tuneqqissimavoq. Tunniuteqqissinnaagaluarpaa. Aamma illuatungaani. Leo Sandgren. 9 sekundit. Oo, nå. Nå. Sisamassaanik. Frisparkiliorput. Sorpassummik taavigineqarpoq Kussammi nummer 5, Leo Sandgren. Aamma narsitigoora aporamiuk. Suu. 6 sekundit. Siumulerpaat, målmand aamma siuaqataavoq N-85-imi. Utsiakkut iluatsissinnaassanerpaat, ala. Naa. Måli inoqanngillat, aammassivoq taamaalilluni. Siormanna angutiinersimatut Grønlandsbanken Final 6-imi. Kussak Qasigiannguaneersut nummer 5-inngorput, N-85 Narsarmeersut seksinngorlutik. Erniinnarlu nalunaaqutaq sisamereqqanut, tassa bronzennanniuttut, trenngorniuttut, unamminerat aallartereerpat. Angaanniit aallakaatitsinerput Inussivimmiit nangeqqissavarput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.